Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dec bidec TV sóinna fúnoinna beggúnore salam ar dua. Aijja roibar, Agost macor 29 tarík, 2021. Dec bidecor taza tarin hóbor loi onorar samne aiccí añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aijjar hóboror surki, Bangladecor Brahmanbariyat no dhufiyóre beca beci manúic mara giyé, 21 zonor lac uddár goijjé, aró beca beci manúic ehóno faa no za buli hoiyé. Kabul airportor hamla Joe Biden olla buli golar keñça hísabe, añçí hísabe boinné. Nizor fodottú, monsobottú estefa dibolla buli pecar beci dhala zar. Estefa dibolla buli pecar beci dhala zar. Amerikar fouji ólor dhañr uore raket hamla goijjé Irakor moiddé. Israili zalem ólor zulumor moiddé aró uggúa Filistini fua cóhid óiye. Fura duniyair atongobadi ólor murubbi hísabe buzá zade Amerika Kabul airportor hamlar mastermindore hálak goijjé hoiyóre dawa goijjé. Aijjar hóboror tafsil. Goto háliya Brahmanbariyar Bijoynogoror kissú manúic nouka loiyóre ek zagat zadde eçe azinna sóuwa baze no dhufiyóre beca beci manúic mara giyé, e foijjonto 21 zonor lac uddár goijjé, aró beca beci manúic nikúz asé buli hoiyé, yani lapatta asé, zarar honó hóbor nái. Hál házar moiddé nouka dhubonor duara manúic ólor sikkar fúniyóre acebacor estaniyo ól aiyóre uddár haz cúru goijjé. Foroborti fulic óle hóbor faiyóre ar fire serviceor manúic ól aiyóre uddár haz solai niyé. E foijjonto, yani goto háliya raitor 12ta foijjonto 21 zonor lac uddár gorí faijjé, aró beca beci manúic tuwai no far buli hoiyé. Kabul airportor hamla Joe Biden olla buli golar keñça hísabe ba golar añçí hísabe sabit óiye. Joe Bidenore presidentor monsobottú hóti zaibolla buli, estefa dibolla buli fottek dol óle pecar dhaler buli hoiyé. Afganistanor moiddé 13 zon Ameriki foujor hálak ónor fore Amerikar president Joe Bidenor estefar mutalaba ziyán asé yián beci tez óiye. Fars News Agencyre diyé de report mutabek, Fars News Agencyr report mutabek Kabul airportor uore ze atongobadi hamla óiye, zeçe Amerikar boro uggúa tadador fouj mara giyé, ei mosala yián Amerikar sodor Joe Biden olla buli sordorod boni giyé, yani matá beta óiye. Fura decor moiddé siyasi halka ólor moiddé, siyasi platform ólor moiddé Joe Bidenor estefar mutalaba beci tez óiye buli hoiyé. CBS só Amerikar hoyeggúa channelor moiddé hoyek din agor Kabul airportor hamla loiyóre beci behes or hotábattári hoó zar, zeçe Joe Biden hókumotor yián badtarin wakiya buli hoiyé. Afganistanottú Ameriki cehri ólore nelai zonor moiddé hókumotor ze golot hísab kitab óiye, yián sabit óiye buli hoiyé. Ere hoiyé de ki, ei góthonar duara e hotá sabit óiye de ki, Joe Biden hoó de íba kiyadotor salahiyot no raké, netrittor salahiyot no raké, no intezamor salahiyot raké. Joe Bidenottú ehón estefa don sa. Joe Biden sorkaror zedún montiri ól asé, hás gorí Kamala Harris, Antony Blinken, goto háliya Amerikar fouji ólor uggúa dol, ziba Katar edde Irakor dormiyani zaga, sorhodi bordari elaka Sofwan hoó de yíanottú zeñtté zar, e obostár moiddé lagatar sairgúa roket hámla taráre target goríyore gorá giyé. Sabirin Newsor report mutabek, roket hámlar moiddé Amerikar fouj ólor ze uggwá dol sófor goródde accíl, íba furafuri dóngco ói giyói, kintu e befare bec tofsilat e foijjonto no aiyé. E hámlar zimmadari yó honó uggwá jomat ba honó uggwá manúice kobul no goré. Irakor moiddé Amerikar thíkana ólore target goríyore hámla gorónor silsila yián bout age lóti jari asé. E hotá kabile zikir de ki, Irakor becbák manúic óle ar siyasi tonzim óle nizor decóttu Amerika ólore neeli zaibolla buli barbar hoóat asé. Irakor parliamentor moiddé 2020 salor januarir 5 tarikor moiddé yó e bil monzur óiye de ki, Ameriki fouji ól zeddúr ar eddúr zoldi neeli zon goi. Israili fouji ólor zulumor duara areggwá Filistini gura fua cóhid óiye. Mochrike Gazzar moiddé Yohudi fouji ólor fairinor duara Filistini gura fua zibar nam óilde Umar Hasan Abu Nail cóhid óiye. Meher Newsor report mutabek, Filistini daktor óle hoiyé de, e Filistini fua íba, yani Umar Hasan hoódde íba, goto haftar moiddé Yohudi fouji ólor fairingor moiddé Gaza pattir moiddé zohómi óiye, ek hafta foijjonto fua íba hospitalor moiddé accíl, kintu céc foijjonto fua íba. Oinno saide Filistini awam óle Gazzar muhasara, endilla Filistini ólor zagar moiddé Yohudi ólor gair kanuni tamirat ólore rukibólla hoiyóre fotidin muzahara gorát asé, andolon gorát asé. Fottek andolonor moiddé e Yohudi zalem fouj óle fairing goríyore masum manúic ólore, nirohó manúic ólore marat asé, ziyánor duara Filistini zominor moiddé fotidin cóhid ón ekzon duizon, yián fottek dinor mamul boni giyói. Amerikar dawa óilde Afganistanor moiddé Daeshor hélaf karwai goittó zaiyóre sóbaye Nangarhar hoóde yiánor moiddé drone hámla goríyore Kabul airportor hámlar ziba mastermind accíl íbare mari diya giyé. Kintu e foijjonto honókkán azad news ólor duara e Amerikar dawar honó tosdik gorá no za. Kabul airportor hámlar moiddé ziba bicibbar din óiye, e foijjonto 170 zon manúic mara giyé, 150 zon manúic gail óiye. Eçe Amerikar fouji ól 13 zon accíl, kintu aró becabeci manúicor hálot ehón gorí acóngkajonok buli hoiyé. Kabul airportor hámlar zimmadari yar age Daesh Khorasan hoiyóre uggwá atongobadi gurufe cíkar goijjíl. Aziyar taza torin hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.